Shalom. Selamat Paskah dan selamat beribadah kepada semua jemaat AKBP Makassar dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara yang sedang menderita sakit dan menghadapi beban pergumulan saat ini, kiranya Tuhan Yesus memberi kesembuhan dan kekuatan kepada saudara. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya kepada saudara. Laho mamuji debatata parade marohado pikirata, marindi metasian buku ende nomor 33 ayat 1 sahat tu ayat 3. Pesta Paskah Tuhan, pesta Paskah haluan, sian hamatiani, sian hamatiani, Tuhan Yesus do pasuang hangoluan hasonangan tu saluhu colmai dalu bandu atoru dang tarbahin kiopanmu raja si pargolui raja si pargolui hamatian hamagoan nasopola habiaran ungatalu isude Tuhan Yesus dona monang, Tuhan Yesus do pasuang, las di rohadang epe, las di rohadang epe, dengan gulung mahatana, dapur sia di ibana, bang takamun magobe. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi barbadia, natu mapalangit dohot tanoon, amin. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariondo najinadihon ni Jehovah, marolopolop jalaman lasni roha mahita disi, batu nang binolokkon ni pandai bagas, ima gabe batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi,
halongangan doi anggo di matata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate dohami tuho, ala di taluon hodo dosa dot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disondangi hodo tanoman nami, asa makarimon na mangulu hami alani haihehon mi, dang pola bemabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, di bawsat hodo hami sian hahulomon tu hati uron, sian hamatean tu hanguluan, atong pergugui mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari, pasangapok ho di bagasan na porsiaon na mangulu, pay masahat hami tu lambungmu. Amin. Tapuji matuhat tamarite buku ende nomor 10 ayat sada dohot ayat 4. Saita puji di batata, aleha jon maoni, aina hidu tuhata, sian hamateani, di pasidun Jesusi, Tatangihon mapatik ni debata di mingguta sadarion, imana dienet sian kompesi HKBP bindu onom taringot tu haluaon. Taha porsiai jala taha tindak kondo debatado patupaon haluaon, ima haluaon sian dosa, sian gonggoman ni sibolis dohot hamatean, nang sian ragam ni huaso na maralo tuhata ni debata, sian asi dohot holong ni rohani debatado patupahon haluauni, marhite-hite pakokok ni anakna nasasadai Tuhan Yesus Kristus, namate dihau pinarsilang, na tua tubon na turudung ditanom, jalan namulak mangulu diari patuluhon, dalan manjalo haluauni, ima marhite haporsiaon na tinubuhon itondi parbadia, jala haporsiaon nido dirajumi di bata, gabe habitoran ni jolma, ia haluaoni hamuliaon ni debata dohot hatuaon ni jolma doi, nunga malua na porsiai, atik pegodang dope parukilon si bulusan na di portibion, sai di palua asi rohani debatado na porsiai sian ragam ni mara di ngulu si ganupari, di ngulu pardagingon nang partondio pe, manang marsasahalak manang marsasapunguan, hataridaan ni haluauni di ngulu ni na porsiai di portibion, ima ngulu na marhabadiaon,
Nama parbuehon akka parbue ni tondi. Marhite po daon taondol hondo. Naso adong haluaon na asing sian haluaon na pinatupan ni Jesus Kristus. Jala Kristus, Jesus Kristus sambindo na puna halak na pinaluanay. Naso tarapas sisibulis manang huaso na asing be. Na porsiay sian gungguman ni Kristus. Alani tatulak do poda na mandok. Boy jolmay paluahon dirina sian gungguman ni dosa. Sibolis dot hamatean marhite sian namanadikon hariburon ni portibion. Laos tatulak do poda namandok usaha ni jolmay sandiri do namanutuhon haluaon na. Olak nido sahat na atong rap mangido gugo mahita tuadopan ni debata lamangulahon na umbar tupatik nai rap mahita mandok. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na humbar tupatik mi. Amen. Marindi metes yan buku ende nomor 100 ayat sada duhut ayat tulu. Tatupoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua ginjang. Hudo na patupaho na sesanidu sa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haulongan ni roham. Saya si maroham di hami akka na mangarsak dosa nami. Saya sahabi matu bagasa rohanami asesani dosa nami. Lehon matu hami tondim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asasahat hot rohanami marhapor siaon. Laho mangkotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabi pelean na mangulu jalan nama dia. Maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga taringo tutani dosata. Songonondo pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago naganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na saleleng nileleng na di ibana. Sangapon ma di debata na digincang. Amin. Puji Tuhan tamarai tekor wilayah Korintus.
Marende metasian buku ende nomor 14 ayat 1 dohot ayat 2. Ale tondi kunang hi Tuhan, lungon hita bondohan, dua turu las maroham ay martuan maho. Rabdo Jesus mangulu maho. Rabdo Jesus mangulu maho. Talus ibulis ibahin Tuhata nang hamadian nang dosa sudina say dihalas honrong hatang baik. Panguluan aduhin kasudi, panguluan aduhin kasudi. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di minggu sadarion, himana tersurat di pasal men 115 ayat sia tolhas tu ayat 10. Pasal men 115 ayat sia tolhas tu ayat 10 tajahama marsika soring. Songonon mahatana di si. Yang goho ale Israel marhabosan tu Jehovah maho ibana do pangurupi dohot lumbu-lumbu nasida. Hamu ale akan nama kabiari Jehovah marhabosan tu Jehovah mahamu ibana do pangurupi dohot lumbu-lumbu nasida. Ibana mamasu-masu akan nama kabiari Jehovah akan namet-met dohot akan nama gudang. Akan napi nasumba-suna dohamu sian Jehovah si topa akan langit dohot tanoon. Dang tagamon pujion ni akan naung mate Jehovah nang sude akan naung tua tutano hasonangan. Ido sahatna martua do akan na tumangihon hatani debata jalan nau peoksa. Amin. Puji Tuhan tamaritekor parupuan gabungan.
Tapuji Tuhan tamarende metasian buku ende nomor 11 ayat 1 dohot ayat 2. Tahatindakon maha porsiautai, songon ani tendakon ni dongata saha porsiaun di sanduk portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata jahuba, ido ama pargugu nasuatu dosan, natumo palange dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasasadai, imana tubuhon ni si Maria, nagebe-gebea satundi parbadia, andorak soa bubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di pamhunan ni silatus. Nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang. Na tua tu benua turu dung ditanom. Na mulak mangulu diari patuluhon. Nama naik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehoba. Amanai pargugu na suatu dosani. Di siba ibana pai mamulak sogo tu tanoon. Manghumi halak na mongulu dohot na mate. Au porsia ditundi parbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan halak Kristen akan na badia. Dohot de sesani dosa. Dohot de atai na mandok. Mulak mangulu dosuku daging ni halak nong mate. Dohot dihangaluan na sora suda. Amin. Tapuji matuhata maritekor ama Ebenezer.
Tatagi pembatitik nama saya di Duyata. Shalom. Warta jemaat bagi kita minggu ini. Topik ikon hehe ibana sian namate. Yesus bangkit dari antara orang mati. Satu nama minggu kita hari ini Paskah pertama. Pesta pertama memperingati kebangkitan Tuhan Yesus. Statistik, satu berita pernikahan. Warta pertama dan kedua akan menerima pemberkatan pernikahan saudara Samuel Dwi Putra Manalu SD, putra Bapak Insinyur Jopi Manalu, Ibu Dr. Andaria Boru Manurung, yang beralamat di Jalan Priuk nomor 48 Medan, Jemaat HKBP Pabrik Tenun, Resort Pabrik Tenun, Distrik 10 Medan, Aceh, dengan Epa Lentina Helena Boru Siregar SH, putri Bapak Panangian Siregar, Ibu Sintua Ersya Boru Silayan, Jemaat HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17 Indonesia bagian Timur, alamat Perumahan Sultana Residen Blok A 43 Marombong. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu 26 April 2025 pukul 10 WIB, tempat gereja HKBP Pabrik Tenun, Jalan Pabrik Tenun nomor 28 34, Distrik 10 Medan Aceh. Tuhan Yesus memberkati rencana putra-putrinya. 2. Jemaat pindah. Pada hari ini Minggu 20 April 2025 telah pindah jemaat keluarga Bapak Deki Mangundur Situmorang, Ibu Heni Epa Juliana Boru Pasaribu, dengan satu orang putri Kilie Michelle Boru Situmorang, yang beralamat di perumahan Citra Garden Cluster Golden Tulip, Jalan Yusuf Bauti, Blok I3 nomor 36, wilayah Filipi, pindah ke anggota menjadi jemaat HKBP Singkawang Resort, Singkawang Barat, Distrik 34 Kalimantan Barat. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya di tempat yang baru. Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia. Gerakan Rp5.000 untuk diakoni sosial HKBP Makassar. Kesekretariatan. 7. Pelayanan kebaktian wilayah. Di wilayah Kolose, hari Selasa tanggal 22 April 2025 di rumah keluarga Bapak J. Nenggolan SE, Ibu Dr. Anda MP Boru Sitorus, alamat PT Nantara Blok A12 nomor 2. Wilayah Korintus, Rabu 23 April 2025 di rumah keluarga Bapak BP Sinaga, Ibu L. Boru Syanipar SPD, alamat PTN Hartako Blok 1 SA 15A nomor 3. Acara pertanyaan masuk pukul 17.30, pukul 19.30 WITA. 8. Pengumuman. A1. Ibadah Paskah kedua. Pada hari Senin 21 April 2025, ibadah Pesta Paskah kedua memperingati kebangkitan Tuhan Yesus dilaksanakan di Gereja Bahasa Batak masuk pukul 9 WITA pagi. Marilah kita menghadirinya dengan sukacita. A2. Ibadah di pos pelayanan Goa pada hari Minggu tanggal 27 April 2025 yang akan datang. Paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah remaja. A3. Kor wilayah yang melayani di ibadah minggu pada hari Minggu 27 April 2025 yang akan datang. Kor wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Galitia. A4. Sumbangan 430 paket roti. Gereja kita menerima sumbangan 430 paket roti dari keluarga NN untuk snack Jumat Agung
tanggal 18 April 2025 yang lalu, gereja mengucapkan terima kasih atas sumbangan yang telah diberikan. Kiranya Tuhan memberikan berkat yang berkelimpahan. A5. Sumbangan televisi. Gereja kita menerima sumbangan televisi SARP 32 inci dari keluarga NN untuk inventaris rumah dinas Bibil Pro. Gereja mengucapkan terima kasih atas sumbangan yang telah diberikan. Kiranya Tuhan memberikan berkat yang berkelimpahan. A6. Kunjungan NHKBP ke Panti Asuhan. Pada hari Sabtu 26 April 2025 pukul 16 WITA, NHKBP Makassar akan melaksanakan kunjungan ke Panti Asuhan Generasi Cipta Pahlawan Moncong Loe. A7. Undangan rapat panitia tahun transformasi tahun 2025. Pada hari Senin 21 April 2025, Ketua Panitia Tahun Transformasi tahun 2025 mengundang panitia inti dan koordinator di setiap seksi untuk mengikuti rapat. Rapat dimulai pukul 19 WITA bertempat di gedung sekolah minggu. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. Yang kedua, Inang Nyonya Sintua B. Banjarnago Nahor JG Boru Manulang. Yang ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Amang Aha Manuru. Yang kelima, Inang Nyonya Winai Baho KR Boru Pasaribu. Yang keenam, Inang Nyonya Eje Siturus C Boru Panjaitan. Yang ketujuh, Inang Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. Yang kedelapan, Inang Nyonya Sintua Ate Simanjuntak SLN Boru Siregar Boru Syahaan. 9. Inang Nyonya V Silaban R Boru Pakpahan. 10. Amang Hasi Turus Pane. 11. Inang Nyonya D Sitanggang N Boru Huta Barat. 12. Amang SPP Pasaribu. 13. Amang Situa PRM Sinaga. 14. Amang K Sihombing SE. 15. Inang Nyonya Dr. Andustes Tumorang D Boru Simanjuntak. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 21 sampai dengan 27 April 2025. Ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada 16 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 2 anak sekolah minggu. Bagian D. Ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. E. Jadwal pemakaian gereja. F. Jadwal pemakaian Soko Talenta Gedung Sekolah Minggu dapat kita lihat di warta jemaat kita. Yang ke-9, keuangan. Pemasukan dan pengeluaran keuangan kita selama seminggu ini bisa kita lihat di warta jemaat yang ada di tangan kita masing-masing. Selanjutnya jadwal kegiatan dari tanggal 21 sampai dengan 27 April 2025 dapat kita lihat juga di warta jemaat kita masing-masing. Demikian warta jemaat bagi kita. Tuhan memberkati. Shalom. Puji Tuhan mari buku ende nomor siap lonong ayat sada do dudutna lasi somata bapak mau beliat. Amen.
Ima mangarajaya hati-hati doh pikiran di bagasan Kristus Yesus telatai. Amin. Selamat Paskah Mahkamah Nakena. Di selama Paskah tahun manang di pesta Paskahon atau di limatana di wasaringan di hita ima nata surat di Yohanes di 20 membuka ayat sada saat ayat 10. Yohanes 20 ayat sada saat ayat 10 ujaha mari tengah-tengah tapai iman. Dungi di hari perjulu dung salpo hari Sabat laho masih Maria Magdalena sugut dina hulumido be tutanomani jadi di idama nang dihidat batui sian tanomani gabe madlujung maibana manopot si Simon Petrus dohot sisian na sadanari haholongan ni rohani Yesus pabuahon tunasida nungga dibuat nama buat Tuhani sian tanomana dang binoto manang tu dia ditaruhon. Jadi borhatma si Petrus do si sian sadanari. Jadi saat mana sida tu tanomani narak marlujung do naduai gabe marhajulua do si sian nasada nahumatop sian si Petrus gabe berjodoh maibana sahat tu tanomani. Jadi di pauduk madirina di ida mapeak aka pangadilit alai dang bongot ibana. Roma nang si Petrus sian pudina di bongoti mata nomani jadi di ida mapeak aka pangadiliti. Anggo seka panaputi ni uluna dang rap dohot aka pangadiliti ulik do di balung tu inganana. Isipe asa bongot nang sisian nasada nang perjulu sahat tanomani di panok noti gabe porsea ma ibana aidang dope dia tu sinasida hata ni surati nama do ikon hehe ibana sian namate asa mulima sisian naduai hido sahat jahari Indonesia Yohanes 20 ayat 1 sampai ayat yang ke-10. Pada hari pertama minggu itu pagi-pagi benar ketika hari masih gelap, pergilah Maria Magdalena ke kubur itu dan ia melihat bahwa batu telah diambil dari kubur. Ia berlari-lari mendapatkan Simon Petrus dan murid yang lain yang dikasihi Yesus dan berkata kepada mereka, Tuhan telah diambil orang dari kuburnya dan kami tidak tahu di mana ia diletakkan. Maka berangkatlah Petrus dan murid yang lain itu ke kubur. Keduanya berlari bersama-sama. Tetapi murid yang lain itu berlari lebih cepat daripada Petrus, sehingga lebih dahulu sampai di kubur. Ia menjenguk ke dalam dan melihat kain kafan terletak di tanah, akan tetapi ia tidak masuk ke dalam. Maka datanglah Simon Petrus juga menyusul dia, dan masuk ke dalam kubur itu. Ia melihat kain kafan terletak di tanah, sedang kain peluh yang tadinya ada di kepala Yesus tidak terletak dekat kain kafan itu, tetapi agak di samping di tempat yang lain dan sudah tergulung. Maka masuklah juga murid yang lain yang lebih dahulu sampai di kubur itu, dan ia melihatnya dan percaya. Sebab selama itu mereka belum mengerti isi kitab suci yang mengatakan bahwa ia harus bangkit dari antara orang mati. Lalu pulanglah kedua murid itu ke rumah. Demikian firman Tuhan. Akamanga kainang molo adong na sumarunupulok sa darion alani Paskaon berarti sarupa may do si Maria Magdalena do takadongan ro tukuburani olan alani tradisi. Jadi budu tong budang siak kita ro tu gari jon waing olan alani tradisi marpesta Paskah hamininna alai dangna dihinala naung hehe Jesus. Ido kejadian na masa dung tajahan akit terpohon
Borhat do perempuan ini begitu semangat mamereng. Aledang nalau mamereng Yesus nong he. Nasidan na neng mangulau tradisi do neng mamiahi bakeni Yesus. Ala itu kebiasaan di halak Yahudi. Pada hari ketiga akan meminyaki imam mayat manang bakeni Yesus. Borhat nasida ala tersungkut nasida ala kurani ngebuka. Son balita manang jamitan akin pagi di buah-buah ijuk sonan minang Bibel Pro berbeda do kuburan di hitam di nasida. Molo kuburan ini hera di Tanoido baru di lubang ma kuburan Yesus batu di bawah menutup dak song kita tano di bawah menutup isi kijang alayon di masuk mayati baru ditutup ma dohot batu. Rona sida marmen ni dang di sibi batu na menutupi tersongkut matong si Maria Magdalena di nama mereng nong soni gabi di dok sida ma nunga dibuat panakku Yesusia. Memang terudang dua kadongan ini atau soni ate mengambil keputusan sian nasa rohana nang pedang ina sa sitong. Ai toridok do ngadi dibuat nama nakku ni napani. Memang mono so disibi di bereng tor dibuat do kesimpulan nang ditakop anakku tor lari menasi de mendapaton si Petrus dohot si sian na menaulongan di Yesus masih Yohanes. Lam dipertegas dung rosi Petrus do si sian na naulongan di Yesus masih Yohanes. Laos di sido gabe patar di ida na sida memang dang di sibi tutubaken di Yesus. Alai kesimpulan ni si Yohanes do si Petrus dang di dok di takohala. Alai dicek do ahadu namasa bana semua. Ternyata di ida na sida ma nunga piak di si ima pangalilit ni pamatang ni Yesus. Dakolani na di ida na sida nunga piak tergulung iman na mga lilit si majujung ni Yesus, ulo ni Yesus. Jala tinggal tergulung. Idu mapinasida memahami mga tusi tak na ditakojol ma. Angkor din takojol ma pasti do los buanon nai kan kabat nai buanon na ruin na mga lilit si majujung nai manang ulo nai pasti do tak songoni tinggal tergulung. Idu benari dok nakin dia ayat siyai. Si anima gabi porsea si sean na nihaholongan ni Yesus si memang naung hehedo Yesus sian tanoman. Molo dia ka turpuk na asing manang di ayat-ayat na paralel songoni di dokdo adong do di bereng na sida na marbaju na botar madok tu na sida masa lulua mu tu tanomanon anu ngahehiban alai khusus di buku Yohanes di batu duhma boha reaksi ni colong jala boha prosesnya terjadi di tonga-tonga ni haheheo ni Yesus nani ida ni akaparupuan ni dohot nani ida ni akasisian na inaulongan ni Yesus ima barita yak kama ngakena bodo begajang tajaha bima jodi jawan non kaparalel ayat nama domu tu haheheo ni Yesus asam asuk kita tu refleksi marana rumikot nuai. Wahana benok tertutup sama kelas di roha kita di hari haheheon ni Tuhan Yesus. Salah satu naik kodohonota mana salah satu nagabi kun hapur siota haheheon ni Yesus itu adalah kemenangan bagi kita. Ikonido sebab ulah kon ni jamita mulai sia tubuh kita saat tunamati kita ikonido ulah konon na jamita hononna ala ido inti ni ngolu ni hapur siaon ni halak Kristen. Mati dan bangkit. Anggo so mati do bangkit dah kadong Bibel TB dah kadong. Alai gabe boy marihita jupang kemenangan manang hamonangan ala ni haheheo ni Yesus. Hidup kita dok na di hari Jumati di hamamate nai ala ni dosata ala ni simbolis hidup na mati iman. Berarti nunga dikubur be simbolisi nunga dikubur be dosai rap dohot Yesus di kuburan. Ala itu hehe bana di bobodo dosai daun di bobodo simbolisi daun nunga hehe bana di bagasan ngolu nai baru. Imana tado
di hadebataon nai di sima gabe darida hadebataon nai na manaluhon saluhut puaso do tagun ni portibion na gabe hamonanga. Berarti nunga do ti tahape nong di pamonang sian hamate. Nangpe tadok kubur sota ko dohot hita di kubur. Ko dohot hita busuk dagu taon. Alai nunga masuk kita tungulu nama notong nang pinaradi ni Yesus. Proses di hanguluan ni halak na persea ala nang di pamonang Yesus kita mari tenang jumulu ibana memenangkan manang monang sian hamanian. Asa halak nang monang totoy kamarulupulop marlas di roha di bagasan nguluna. Buhado wainot na marulupulop jalama marlas di roha di bagasan ngulunta songon jawaban manang songon na patuduhor las di rohata nang dohot tita monang di baitu hata nang dohot tita monang sian hamatian. Jujut mata dok di bagasan perdadan di ngulunta dang tahabiari be si polisi dang tahabiari be hagubun di portibio di sido hamonaka nang pesipata sesong na tatao ni nang pesipata sesong na adong serangan-serangan sia simbolis do dosai alai halak na persea halak na majalo hamonangan ni Kristus dia akan menang dan mabir bibana melangkah dan mabir bibana menguda di bagasan perdadanan ni gulu ala nunga di pamonang Kristus hamonangan tu hape nagabe ulu-ulu ni halak na persea ulu-ulu ni halak Kristus. Asa laus hamonangan itu pada usia kita biar roha. Itu na terjadi song na taida di parukuan dota kasisian. Anggo soalani haheheo ni pasti nasida selalu ketakutan. Mabir nasida bahkan diam-diam do nasida mertemu ni di sadajabu ala sai mabir nasida sotong ditakut nasida song Yesus gabe persilakon nasida song Yesus alai dung dihilala nasida jala dung dihapur sia nasida jala dung diida nasida dohor nasida monang sianido nasida haruar sia ketakutan gabe barani nasida sahat tuna batu duhur dirina barani nasida mamari tahun taring tu haheheo ni Yesus asa halak na persea halak na majalo hamonangan di sido mana semakin diberanikan di sido kita semakin berani di bagasan ngulunta habarani otta tanlungowi ima dina lao pajong jokkon lomoni rohani di mata di bagasan tak ragu hita asa dangadong keraguan di halak Kristen dangadong istilah insyaallah ala memang betul-betul dia percaya persea tu di mata naung adok kaluau jala adong pos ni rohana nunga doho tibana tungulu nasaliling ide bena setado molo ngulu ni halana persea jalan na betul-betul dia tidak takut lagi molo mati ho bersujud tutu doh satu surga dan donon na mudah-mudahan ikut tutu di kodonota saya masuk surga kalau saya meninggal nanti molo mula segera jauh meninggal lau kadita si mamora persea lau doh tahu rap doh tibana di surga ikonido keberanian panidangion ya kana persea babona doho tibana monang alai moloso doho to ibana monang moloso doho to ibana merasa malua sian hamateani ala naung di pamonang Yesus berarti mudah-mudahan polani do bahasa di sini asadang sipakeun dina persea habe kata mudah-mudahan memang betul-betul saya yakin dan percaya saya akan masuk surga karena Yesus telah memenangkan saya ikonido panidangion sian na persea jala itu panidangion ni halak Kristen jala di sido halubian ni halak Kristen dia akan berani bersaksi bahwa dia telah masuk ke dalam kerajaan surga na patuluhon akamang kainang halak naung takas makamunako jala di makilala di hamonangan na pinarani ni Yesus jala dia berani jala barani do ibana patuduhon nang dohot ibana monang jala borani bana lau maka tidak kon dohot babotohon songo dia hamonangan nai di bagasan ngoluna bahkan berani bana bersaksi bahwa dia telah bersama dengan Kristus di sido gabe barani ibana maka tidak kon hapus yo dohot sito
Kamang akenang macai perlu dipertanyakan pengakuan iman na tadok si ganumin. Alay dak kotor pani mudah-mudahan manang nabi hita naung siang nasaruhat maka tidak koni au persea di debata Jehovah au persea di Yesus Kristus au persea tot di Purbania atik bahadur bani song namaridi tergudang duit di nataboto lain taboto maknana tu gasaruhat. Ternyata halat naung manada bahkan naung makinalahun hamonangani jalan naung do biar siapa dia harus betul-betul mengaku dengan betul aku percaya au percaya wain tapabagas jolo pengakuan iman au percaya di debata Jehovah natung palangi dotan bohatun wain pakaporsiota di panupau ni di batadi hita. Molo tepabidang na tumopalangi do talo berarti na di topa de bata bukan hanya menciptakan jiwa manusia, tetapi menciptakan segala sesuatu apa yang ada di bumi ini sekarang yang kita nikmati. Berarti sudena di molutai, sudena dong di hita, sudena dong di pertimina humalia kita pai ai adalah ciptaan. Molo ciptaan ini batadui ulak-ulak mahita mandok dapat julu ikut tapak kema ciptaan ini bata gabi daulas di roha daud tahu hai pasut di hita molo ta hapursiado nadong di portibion ciptaan Tuhan tetu kedoh mahita merawat do majagai molo na ta hapursiado na tinoppan ni bata salhut di hita do di paradi di bata nadong di hita siani do hita gabi dang khatir be dang mabir bi hita di Idu benda sei ditonah tu halak na persea nunga di parade de bata ahnar kot di bagasan ngoluda na holani olo do salam membuat olo dang olo membuat wa budu nek da bidah hotai molo salam membuat dak dibuat na somilikna ujungnya tidak bisa dinikmati halak na solo membuat ngeredisi alai bermalas-malasan do dan asin do Alain halak na barani mengaku dia harus bisa menggunakan bahkan untuk memiliki apa yang Tuhan berikan, apa yang Tuhan berkati dalam kehidupan kita itu untuk kesehatan dan untuk kehidupan kita. Alain taimut ma nunga di parade di bata ahan arikotih. Asa gabi dau ketakutan do biar doha dingulu ni akan apusea do dingulu ni akan nang tutu di hamunakon Kristus. Termasuk doi tadok na dipongkol paduahon manang di pengakuan iman percaya yang kedua. Saya percaya kepada Yesus. Mengerti dia di prosesnya mulai kelahiran sampai kematian, tetapi juga dengan kebangkitan. Waduh tadi untuk kebangkitan naik kembali kita renungkan. Memang betul-betul doi kita merasakan kebangkitan Yesus menjadi kebangkitan kita. HP itu di dok lapatan di padidion na badia lapatan na dohot rap tertanam do Kristus jala dohot rap bangkit manang rap hehe dohot Kristus moloso di hapersiai dan terdiri berarti orang yang telah dibaptis dia telah mati bersama Kristus dan dia juga telah bangkit bersama Kristus berarti kebangkitan akhirnya bukan kematian ido nanai tahat tidak kesiga minggu molo halak maka tidak koni tang marmem ibana mangihut tu Yesus tang magay pwede hinala mangihut tu Yesus makaporsyai Yesus ulaun ni Yesus nang roto tonga-tonga ni pertibio karena memang dia telah percaya bahwa dia hidup bersama Kristus mangulu di bagasan Kristus itu dasar iman itu dasar ni haporsyawon di bagasan perngudota mana di bagasan perngudon ni hal naporsia mana halak Kristen. Jana diponggol na patulukon. Saya percaya kepada Roh Kudus. Disita akui do bahwa Roh Kudus bersama dengan kita bahkan dia yang menolong kita untuk mempercayai bahkan yang mengarahkan kita dalam kehidupan keberimanan kita. Asam molo tatanda Yesus tatanda holong ni rohani de mata tatanda panari holong ni de mata itu karya Roh Kudus. Asa dengui halak di doko porsea do tanpa
menerima Roh Kudus di dalam hidup. Asa kalian Roh Kudus do mangrupi hita manada haheheon ni Yesus, manada jebatan mangaramoti madongani hita di sima hita gabe totong sai radi makatidakon Yesus di bagasan dulu. Jalasian halak nau tarida dasar iman masuk matu napau paton gabe punya manang gabe dapotan pakirimon punya harapan baru di bagasan. Asa halak nau manada hamonangan jala halak nau makilala di bagasan ngonuna paboa ibana nunga di pamonang gabe dau biar sian ibana jala gabe lausido hapor siau di bana dasar ni hapor siau na sianido ibana gabe olo mangulu tungulu naik baru iman atakwari warni tau-tau wai bertransformasi berubah dari manusia lama ke manusia baru ala nunga wajupang hai baruon marhide hamonangan ni Yesus melalui kebangkitan Yesus di sima hita gabi marngulu naik baru taida ma proses di hamamati ni Yesus ternyata jahat yang khusus yang pasal 20 dung di dana sida kuburani nunga kosong berarti kekuatan kuburan tidak ada lagi sama sekali. Asa idon naik gabe tarida di ngoluta dang be adong be kekuatan ni sude pangabate di tonga-tonga ni pertibion untuk berbuah yang baik manang lau manglahon naik baru di bagasan ngoluta marhide pengharapan naik baru marhide sian ulau ni Yesus jala ido hamonangan ita dang hola pertibion benda taida dang kuburan di pertibion benda taida alai nunga dong di hita di parade Tuhan hangguan nama asa ikut saya ido ni mudah-hulak di hita di bagasan perjalanan nguluta di aporsiota asa di pahot kita di semangati hita jala termotivasi hita totong mangudah hopar tulumoni rohani debata jala gabe saya totong tau patupa dia na rumenggan nahina lomohon rohani debata di bagasan nguluta atong tadi namai di aka perjalanan nguluta dia mana tu makas ning pataridot tadi bagasan nguluta molo nang berpengharapan baru molo nang tajalo imahamonangani sahat tuna boy di hita bertransformasi di bagasan nguluta molo madi baru ganpa ala seta dokdo ternyata manusia lama selalu masih melekat dalam tubuh kita ima daging tau masih melekat takadong jolma nang gabi berubah wujud biau ngajol mana baru biau ninna rupani masih tetap kita masih menggunakan tubuh ini nampai kopowon na dusuk pamatang tahun itu di do mulut aja di sada Korintus 15 tangadong na boy daging nai sawape tubos na dang boy nai sugot tu surgo molo tungte songo dia hahi pasong songo dia narung dita tang boy ko digati dia akan berubah ke tubuh yang baru ala dang tertea pamatang tahun hasangapun di debata dang tertea pamatang tahun ima waso hamudiau di debata alai di sino hita di napinday baru naik totong Allah hita membaharui diri tasyanido hita berproses tu kehidupan yang baru anggo manusia lama na melekat dope nasa ilaw na tetap menggerakkan kita berarti kita belum bertransformasi hidup di buku Romai sarupa dohot na tuku-puku sian kepongpong tuku-puku masih dia tetapi dia berubah biarpun dia masih melekat dalam tubuh tapi dia berubah iduna hidup di hata di debata sian ngulu dia kana persea ono dibaharui marhide nguluna gabi nguluna baru marhide akan tindakan do pabaina do partulomoni rohani debata anggo jolma bodo di makeup sabagak-bagak tetapi iman makeupnya tindakan yang baik. Tindakan yang baik itu bisa dilihat dan dinikmati orang dari perbuatan kita, tindakan kita, bukan hanya dengan mata orang yang melihat.
Molo hola mata do nani dipakai halak mamereng sarupa di doon naman utan film. Alai molo halak na porsian nang dibaharui nang olo dohot bertransformasi di bagasan guna. Dia akan semakin baik dan orang akan melihat tindakannya semakin baik. Bahkan dia akan menjadi berkat kepada orang lain. Ido transformasi di halak na mangulu di bagasan hidup baru, apalagi dipakai rimon baru di bagasan ulu. Jala halak na mangulu di bagasan pakai rimoni, bahkan na jalo hamonangani di bagasan uluna. Tari damai di bagasan permulu sigano pari manang di perdalanan dan di tonga-tonga di pertibion gabi tong bebana semakin setia, semakin taat kepada Tuhan. Hidup benda tanam nakin selalu dibaharui setiap hari. Alamurado hita kamanga kay nang koya. Ay budon nun hulam mudak kita siano adong mangilah-ilah hita 100% lupa ibana di nomor minggu ibana. Itu sangat gampang. Ay hidup na sa itadong luar biasa si bulis na mengenai hatta mengenai pikiran di jol mangulu di jol madu ulang siya. Alai halak nang bertransformasi, jala halak na ono membaharui ngonuna, dia akan semakin teguh, bahkan semakin taat untuk melakukan apa yang Tuhan kehendaki dalam kehidupan. Manakala dia pribadi melakukan dengan keberanian, jauh dari ketakutan, dia akan selalu melakukan yang Tuhan kehendaki dalam hidup. Asa ido gabi perbuin ni ngunu ni halak nang majalungunu ni baru apalagi nang magdoho di bagasan ngunu hamonangan nang pinaradi ni hatta ima hanguluan nang malutong. Jala halak nang binaharuan ni demak. Mana halak nang ulo bertransformasi. Tentu dalam setiap gerak-geriknya dia akan mau untuk memberitakan Injil, memberitakan berita kesukaan. Iduna taida siapa rukuani, iduna taida nang si Petrus do sisian nani orang Yesus. Barhani nasida makati takon hamonangani. Nang pesa si tongna sian sudut pandang ni Yahudion, ia haheyo mi Yesusi memang gabi haidau puluh dui di tengah-tengah ni harajawan Romawi haidau puluh dui doh di halak Yahudi ai gabi berubah cerita dunia alam ngat dari cerita dunia anak Allah yang menjadi manusia mati dan dikuburkan bahkan sudah dikalahkan hidung kepandangan di halak Yahudi alai bunga di panggonan Tuhan jalasian Indonesia bersaksi hanya dari beberapa orang molo tamidangi sudah dicatat guar-guar rai batar 5 halak marana sida manang natono palak kaladang kula dimbai guarna sudi na dohot udiani di Indonesia gabe dimampukan untuk memberitakan Injil manang bersaksi di tengah-tengah ni law simanya dorongan do semangat di kita memberitakan Injil law makatahon makatitakon hatani debata mong doh tidak bertransformasi. Adong do slogan 20 tahun asal teori pemuridan molo mas ngasih kita naronga itu gereja memuridkan hanya memberitakan hanya untuk satu orang molo rohi dan waing dison 250 halak berarti tahun depan unggal 500 halak monosian hari-hari haporti yodang maulate maul kita membesar sahalak untuk memberitakan Injil alena sidaulah durati molo betul-betul sian nasaro hatta memudahkan untuk memberitakan Injil menjadi saksi Kristus pasti semakin banyak orang yang percaya lai bui marang koreksi nang dini ati buha oda ati badu doh nopo di tengah-tengah ni nacolok tuhi tapi tak terbuat kita tergudang nuaing songoni
dang terbawa kita na sekitar ta. Omanian naing tugas ta. Omanian naing gabi tudu-tudu nang doh tita bertransformasi, nang doh tita marlas ni roha, nang doh tita marulup-ulup di pamonang Kristus, jalan nang doh tita majalo habarani oni, kekuatan, dauh hita sian ketakutan di bagasan ngulut ta, jala olo hita mangulu di bagasan ngulu nai baru, gabe tutu hita patuduhon tindakan nai baru, tindakan na Bartolomeo ni roha ni debata, jala tutu patuduhon hasitongan ni debata di bagasan ngulut ta, ala naung i dasar doh to jan di panidangnyota ima Jesus naung hehei Jesus naung mangulu nam laos maberdihita ngulu nai baru atong borhat mahita dilas ni roha sedarion moladong jut ni rohatta sia jabu moladong jut ni rohatta na selaon non tinggalkan mari bersuka cita di dalam Kristus. Asa sianido semangat, sianido hita gabi dipergugui, lau pai baruhon nguluta, dipergugui hita lam togu, lam taat, lam setia di debata di bagasan nguluta, jala gabi tutu hita, gabi saksi-saksi Kristus. Amin matang yang mahita. Mau di hati Tuhan, di hamonangan mi. Lau sido nang gabi hamonangan nami. Ay nama kokopami doho uban namate ho. Humokopami doho uban na dikubur ho. Alay nunga ukap tanumani. Gabi mangulu ho. Ima nang gabi ujahan ni hapursiaun nami. Ujahan ni las ni roha nami do pangtonon nami. Dan kuburan ni BHP. Akhir ni perjalanan ni ngulu nami. Nunga di paradihu ngulu na baru. Ngulu na manotong. Ngulu na saliling ni liling na. Sa sungguli ituhan. Gabe takasi panidangyon nami si ganupari. Panidangyon nami di ganu perdalanan ni ngulu nami. Molo say hot hami di panidangyon ni. Hot do hami marpangulaon. Hot do hami marhamonangan. Dau biar siya kami. Bahkan gabe marsitutu hami. Manghut toko mangulahon lomo ni roham. Dohot makatidakoko tuna humaliak kami. Pamona kami, maralohon diri nami. Pamona kami, maralohon subia ni sibudis, nasay naing pauto-auto kami. Bahkan nang mabuah kami, holang daw siya ko. Sapala di hamonang amon, tungtakas matodimto di purbadia, makamonako kami. Marite na mangajari hami lam persea, lam marsitutu manghutoko di ngulu nami. Asa akka halak naung dapotan, jala halak na tutudohot mangulu di ngulu na saliling nililing na napinaradimi. Di pertama nami, laos di pesta nami sedarion, pasaton nami dotuho las ni roha nami, di tonga-tonga ni huriam, ya nakon ni huriam, si Samuel Manalu dohot epa Siregar di nanang mersakap pajongjong pardonga saripeon tuari nanang ro. Homat Tuhan patulus sosakap nasida. Paso-pasomu nasida, jalarahutomu nasida di bagasan holong nasiako. Asa rumah tangga namarlas ni roha. Rumah tangga namarulup-ulup nasida tujuluan ni ari. Paso-pasom do takkaulaon na naing siulaonon na sida. Losoni nang diruas ni huriam di keluarga hamang deki situmorang dohot inang hen ni puru pasaribu. Tinanang pinda na sida tu huriam hakabipi singkawang. Totong maho Tuhan narap dohot na sida.
perguguamu urupamu nasida totong lamar situ Tuhon ngulu persauran to marhite huriam pasu-pasu nasida nang dia kaulona pasu-pasu nasida nang disudi ngulu nasiniadupan nasida di Singkawang losoni nang dia ka ibadah nanang sipatu Purnami pertangyangan wilayah dohot AKPA kategorial tuasini rohamdo se pasaton nami Tuhan asa terdima ngajari hami anggiat huparuyo kami ngulu nama rojahan naho Bartolomoni roham jala maparbuihon hatam di ngulu nami saya pasu-pasumu nang hatam nagabi semangat doh motivasi di hami lau mangutot ko di perjalanan ni ngulu nami di pertama nami losoni pasaton nami do Tuhan nang aka pelayanan secara khusus pelayanan ni anak nami napa sebulung tu panti asuhan homa Tuhan nama masu-masu ulau ni anggiat marhite sian ulau na pinatupan nasida patuduhon manang marperbuai alani hapor siaw nasida do panadaw nasida di pasu-pasum jala marperbuai mai dia kadongan nami nanaing sida potonon nasida jala huamula teorami do Tuhan pasu-pasum na jinalo ni huriam ima sian keluarga na pasahaton paket untuk kebutuhan snack nami na dia di Jumati dohot sumbangan televisi untuk rumah dinas Bibel Pro tabamu mapasu-pasu di nasida Tuhan lam tabamu asini roham di nasida dohot di sudita he akaulau do pakubasyun nasida jala pasu-pasumu naung ni pasahat nasida di tonga-tonga ni uriam mabelas rohanami jala mabe marulupuluk pami di ngulu nami di pertama nami losoni pasatu nami do Tuho nang direncana nami di tahun transformasi hasabu lam ubidang pangatusion nami do pangulau nami do papahenan nami di tonga-tonga ni huriam sai urupi hami nang panitia dirapot na nang sipatupon na tuari mersugut bui mangukap jala merencanakan na dumengkan dia nanang si hubasan nami asa tutumu lekat jala jupang di hami ngulu na bertransformasi lam tudinggan na parnguluan nami lam tudinggan na pakubasion nami lam tudinggan na nang salut nang akaparsauran nami doto tujuluan nyari nang dia karuas ni huriam na dibagasa parsahiton tuas ni rohamdo na sida hupakonggopok kami inang nyonya simatupang boru simanjuntak inang banjarnaur boru manulang nona parulian boru pasaribu amang hama nurung inang nyonya naibao boru pasaribu inang sturus boru pajaitan inang silitonga boru samosir inang simanjuntak boru siahan inang silaban boru papan amang ha sturus pane inang nyonya stanggang boru tabarat amang SPP pasaribu amang situa perem sinaga amang kasi hombing dohot inang stumorang boru simanjuntak tuas ini roham na sida upasa tami satung leonomu mahai pason Tuhan jala totong pasu-pasumu ka proses pengobatan na pinak kidot na jinalo na sida asa tutu Tuhan bui las rohan na sida marai pason dia kaparsauran nami do di parsauran na dohot to katiki nanay do lasoni bui na sida margugo mangula-ulon na sikanupari di ngulu na pinasahat mo do pili na sida lasoni nang dia karuas ni huriam na dibagasan las ni roha ala digajang niumur na pinasahat mo marhitin namar ulang tahun na sida dia ka harinong salpo tuas ni roham na sida totong pasaton nami asa totong homa na bay las ni roha homa na bay pasu-pasum di na sida jala totong lehonomu kajang niumur na madongan hai pason na hobar tuas ni roham na tahu maben nasi dalam manada babua dengan ibasam dang pacohotan
naneng pasatomu di Nesida lo soni nang dia ke keluarga na marulang tahun di pernikahan martabataba malas ni roha di Nesida martabataba ma nang kebahagiaan di Nesida jala martabataba ma gajang ni umur Nesida dia kaparsari peon to katikinan nang ru di pertama nami lo soni nang disuli ruas ni huriam na memilihun pilihan na dohot na pasahaton hamulatun na toho huma Tuhan na manabay pasupasum dota siniruham di Nesida asalam takas silam diboto Nesida lam ditada Nesida kadingan dibasam tong maho Tuhan na mencakon pasu-pasu na mencakon pilihan Nesida gabi tau hadedingkan di tonga-tonga ni uriam na kami pisalu na Tuhan na dohot di perminggunon sa totong mahon na maporhati hami di perdalanan ni ngulu nami marlas ni roha tujuluan niari lausoni tangya konon nami do nang saluhut huriam di sabdok portibion na marulu-pulu marlas ni roha diari haheheumi say totong lampasada Tuhan lampahot persobaun nami lampahot persituon nami mangihut toko dinasang ulu nami jala gabi lamhot hami marsitutu lau makati dakoko pada tahun balita ha-12 ni rohai di tonga-tonga ni portibion hasalam tutorop na halak na porsea na mangihut toko pasu-pasomu ma nang bangso nami hasa totong bangso nami lam tumajuna bahkan pamaretta nami bui makubasi bangso nami hobar jala marujahan hobar tulomoni roham jala mabiyar midau asalam tu sejahtera hami lam tulasna rohanami mangulau-ulau nami terlumubi mangau honasni roham ningulu nami pasu-pasu munang kayanakon nami terlumubi gudang dobe Tuhan nanang ujian di bekasan mingguon dotu minggu nanang ro totong mahona mangurupi Nesida pati uro do pikiran na jala sa totong loas Nesida di bagasan habisuhon na siyako anggia bui jupang parbui na dumenggan apalagi untuk melanjutkan studi na dumenggan na hurajumi hami i lau mangaradi Nesida tu masa depan na dumenggan hatong mulate madiho Tuhan pasu-pasu mahami jalo mahami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus nung ngamartangyak kami dio amin. Tapuji Tuhan tamarite ede sian nomor 55 ayat 1 seterusnya laos papungon pilihan na paduahon. Haleluya ta ende nuang diari haheo Tuhan ta separmonani halu ado ibana haru arsiana nomana
Iban hamonanganai Nang sayo takai Digaran Jesus, Haleluya. Ani rahatai saleleng ni lele nain. Naso pola biara ni taon beamatean arita pesailedo Olo bujuta iuto Tuhatai di parukilon Saya kontulambung naro Iboan Jesus Dohita onuse tulambung na parmonange sasak mai binay lihago gaan. Tapasahat mapilian na tapapungon todo pandi di batamartang yang mahita. Ali di batama namin na di banua gijang horo haroroan ni salhut sileleon na denggan dot na solibasan na maliutus. Hupasa tami masya na nilon mi tuhami pilian nami tuho. Say jalo may gewep na hutus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilianon. Pati bulon hara jom di tonga-tonga ni huriyam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalamu tadahami gudang ni sileho-leon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileho metoni rodi pamata ke asada gege kerodi saloho artaken Ali Tuhan di batama nami jala para siroha, mauliati maroha nami jala pujion nami ho, ala non ditubuhon ho hami padua halihon sian gudang niasini roham, tupak kirimon na mangulu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian damate. Nunga gabi si palua jala si pangulu anak midi hami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si hutonon nami. Namarlas ni roha do hami nuaing marningot haheon nai, nunga talu si bolis, talu hamatean, talu banuatoru, tang mabiar be hami mida hamatean do soropna, ay nunga monang Tuhan nami. Ulu balang nagugoi, ibana do manugihon hami, sian hamatean itu haheheon sugut. Halani i umbah nupangi do hami, saya si maroham patogu mahaporsyaon nami, maniyo parita na ulii, asau nangganggu rohanami, dinahubulus sami hamateani,
Saya sungguli marohanami, dohot rohani dongan nami, asarap hami hehesian parrohaun na buruhi, asa tarulahon hami parangin na baru. Saya pasu-pasu mahuriam do parbarita na uli, na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami, asalam tersunggul akan apedem roha, jala hehe sian dosa nabi, sai papos marohanami makaporsyai, naung mardame jala mardomu hami tuho, ala ni pardengkanan na pinatupan ni anakmu, sai pasabam jala pamalum marohanami, top pamarohana iyas doho tod di namarsihoho di bagasan hami, asa tarhajong jokon hami, naung pitor hami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus, saya sungguli mapakirimon na mangulu di hami, asa tarapul rohanami marningot akadongan nami nong jumulo na nialapmi, jala asa tarapul rohanami manaon sitaonon di hasyanganon, saya puli akan namatean, nadangol, napogos, na somarina, akan namabalu, dohot akan namalungun tuban wagijang, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, sa pinurbadia magwarno. Sa Roma harajon, sa saut malamon ni roham di banotongon son na di banua gijang. Lehon matuhamis deron ng uluan siya pari, sa samadusa nami, son panesa nami, di dusa ni dongan na mardusa to hami. Unak kami to giyon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho, mulak mahamu di bagasan dame dot las ni roha, jalo mapasu-pasu sian Tuhan debatamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamahum. Di sondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midahu. Di padopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. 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 Salinaria kamang kenang selamat Paskah madihita. Napaduahon at ibuharang naguan hepeng 150,000 siya tonga-tongaon. Siya tonga-tongaon, adong do dapat 150,000 at ibarong na tinggal uang na 150,000 na di hari Jumati. Buhay ma di jalon nun siya kami.
satu terus aja deh. Pe